Ko te reihi 108 tēnei. Ngā kōtiro i raro iho i te 16 te pakeke, W6 500 metre, whiringa whānui tuatahi. Ki te ara tuatahi, ko Te Wharekura o Mauao, te ara tuarua, Te Wharekura o Rākaumangamanga, te ara tuatoru, Wai o Pehu College, Te Ara Tuawhā, Rotorua Girls High School, Te Ara Tuarima, Te Wharekura o Ruatoki Area School, ki Te Ara Tuaono, ko Whakatāne High, Te Ara Tuawhitu, Hamilton Girls High School, ki Te Ara Tuawaru, ko Hukarere Girls High Girls College. Kia ora. First of 12 heats. We have a white flag. Kāre koutou te kite i te kāmera engari kei te tino heke mai te kohu. Uh, we can see some fog coming in, some low cloud possibly. Um, hopefully not uh, over the race course this morning or today. Kua rewa te haki whero. We have a black flag out there whānau. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te reihi 108, ngā wāhine 16 tau me raro iho te pakeke taki ono 500 mita ko te whiringa whānui tuatahi tēnei. Wharekura o Rākau Mangamanga. Whakatāne High School anō hoki. E pakari ana, e whakaatu mai ana i te pakari, uh, i te torotika o te hoe, taihoa ka kite, mena rānei ka horo te huri. Ki te ara tuaono Whakatāne High School leading the race at the moment. Not far behind them we have Ara Tuarua, Te Wharekura o Rākau Mangamanga. Whakatāne High School we have Waimarie, Te Awa Māwhai, Ngāwai, Mane, Manea i te Wai, Hīti me Ālia kei taua kapa. Shout out to you girls, ka pai. I tēnei wā, approaching the turning buoys first is lane 6 Whakatāne High School. Oh, not too far behind in lane 2. Te Wharekura o Rākau Mangamanga. Lane 2 Rākau Mangamanga. We have Amia, Maraia, Oraka, Tania Elise, Waimania, me Inka kei taua kapa. I tēnei wā e pakanga ana te ara tuarua, Te Wharekura o Rākaumangamanga, rātou ko Te Ara Tuaono Whakatāne Hai mō taua tūranga tuatahi. I think Whakatāne still just leading at the moment. Wharekura o Mauao kei te ara tuatahi. Hamilton Girls kei te ara tuawhitu. Ko wai e te whānau? Who's gonna take it? Can see lane 2 giving them a push. Piki te manawa take ināianei. Kua tōmuri rawa. Taihoa ka kite. Oh, ko te ara tuaono. Whakatāne High School tērā. Tuarua ko te ara tuarua taku mōhio. Engari anei ngā whakaihuwaka i te ara tuaono Whakatāne High School, J16 HK Kings. Anei te tōwaitanga. Whakatāne well into their turn before everybody else. Mīharo, mīharo te kite atu. Anei ngā whakaputanga mō te rēihi 108, Whakatane High School J16 HK Kings tuatahi, tuarua Rākaumanga Rāks 16 Girls, tuatoru Hamilton Girls Pango.